Halo. Assalamualaikum Bos. Waalaikumsalam. Komgrasah-rasa, Bos. Ada apa iya. ini? Ada Wah, apa ini? Dari bebek, Bos. Dari Bos. Bebeknya di mana? Itu di... Oh, di sana. Sama Bos. Di... masuk-masuk ah. jagung ini mau apa ini? ada kamu di sini saya mau kedhutkan kamu ini, Bos. Oh, saya no. mau memberi tip ini, Bos. Memberi tip apa? Ya, memberi tip supaya bebeknya cepet. empat ber telur, Bos. Cepat ya? Cepet sekali, Bos. Ah, berarti lebih cepat hmm. daripada keong. Ya, daripada keong wish, Bos. Oh, caranya nah, gimana? Caranya nah, gimana? Oh, jago. Jago Bos. Jago mudah. Mudah apa Coba dilihat, coba lihat. Ini, Bos. Mudah, Bos. Oh. Masih kemecut ini. Bos. Masih kemecut. Terus caranya. Enggak usah dianu, ya. Ndak sawe, Ndak sawe, Ndak sawe, Ini punya norang, Bos ya. Ya, <laughs> ya, ndak usah weh caranya. Caranya wis duduk apa ndak? Wis langsung berdiri. Oh, caranya gini, Bos ya. Nah. ini kan mudah, Bos ya. Hmm. Nah, ini di di apa? -apa? itu, Bos. Yang buntut itu, Bos. Kalau ya. bisa ini berapa anu, berapa apa? Jagung. Ya, berapa jagung? Ya, dikira kira sendiri. Untuk apa? 100 ekor ini berapa jagung? Ini. Berapa biji jagung? ya ini lima 15 ya, Bos. 15. ya Berarti harus beli di pasar ya? ya beli di pasar. Jangan ngambil di sini-sini. Sini. Ini punya orang. Oh, punya bos. orang ini, bos. Terus ya, ya. Terus disisir. terus disisir. Terus terus lepas itu di itu dikasih parator itu, bos ya. Separator. Parator, terus dedek parator itu. Bos. Ha, terus. Terus dikasih sentrat ya, Bos. Sentrat. Ya, oh, itu, bos. jadi ini iya, yang bos mempercepat, ah, mempercepat ini. lebih ya, cepat ya, ya. daripada keong ya, itu ini ini bos ini. oke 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 ini, mantap bos. oke Orang saja kalau makan jagung hmm. ini kan banyak gisinya isinya nah. begitu tapi jangan ini bos ya oh, jangan, jangan ininya apa? Nah, ini memang yang muda ini oh, ya rata, rata. ini bos muda oh, ini bos, ya, rata, rata. Ini, bos. ini masih ya, rata, masih kemecrut bos ya, ya, ya. Ya, ya, ini diambil ya, aja nanti dibakar Hah? dibakar nanti masukin tas Gak dosa bos Lah tadi gitu apa-apa. Udah, enggak mau saya. Hah? boleh. mantap ya. Okay, wes, gitu, okay. right, Jadi teman-teman seperti itulah caranya nah, seperti itu, mempercepat ya produksi telur bebek. Ya. Itu lebih cepat daripada keong, Bos. Keong. Oke, oke, okay, siap. Ways? semoga itu bermanfaat weh, bos, ya. Ya, mantap. Ah, oke. Okay,